Malawi Today. The DC President wanu wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Amalawi mopanda mantha mosanyumusidwa. Ine ndimangoima pa chilungamo ndipo zili ndi iwe chikakupweteke chinthucho kapena chisakakupweteke, ukakondwere nacho kapena usakakondwere nacho, ukakwiye kapena usakakwiye, koma ine ndizangoima pa chilungamo ndipo sindimaopa wina aliyense. Olo kumangidwa ndikhoza kumangidwa bola ndingonena chilungamocho. Ndi uchisiru weniweni kumachizemba chilungamo ndikumanena boza koma ukudziwa kuti chilungamo ndi ichi. Lero tiunikira kwambiri za chikhalidwe cha malemu Saulos Chilima amene anali wozichepesa kwambiri, a living example, munthu wokonda dziko lake, zimene zikulephereka kwambiri kwa atsogoleri amene alipo lerowa ndi cholinga kuti aombole Amalawi, ndi cholinga kuti aphule Amalawi mu ng'anjo ya moto. Koma tisanafike kumeneko, kulongosola kapena kutambasula za chikhalidwe cha malemu Saulos Chilima, zimene zikukanika mwa atsogoleri a lerowa, ndinafuna ndikuyambireni ndi nkhani yomvetsa chisoni yochokera ku MANEB. Tikunena panotu ana akuonatu mayeso awo a JC kuzera pa Facebook. A MANEB ndi bungwe lomvetsa chisoni kwambiri limene tsopano mayeso aja tsopano asuluka, salinso ngati mayeso mwakale okuti atati akufunse funso ukugona ukhoza kuliyankha funsolo chifukwa MANEB inali kale. Ana ambirimbiri akuona mayeso ngakhale olo a Zodiak atsimikizira zimenezi kunena kuti ana akuona mayeso kuzera pa intaneti, mayeso okuti sanatuluke, mayeso a standard 8, mayeso a JC. Kaziko komvetsa chisoni kwambiri. Tsopano ndiye pamenepopo chinsinsi chili pati? Ngati mayeso mwatulusa ndikukaponya pa website pano, ana ndikumaona mayesowo, yet simunauluse kunena kuti mayeso atuluka. What's that? That's being childish. And even President Chakwera anayenera kuti achite fire akuluakulu aku MANEB chifukwa palibe chimene akupanga. And MANEB tu ndi bungwe limene linkalemekezedwa kale. Even akamalembesa mayeso anthu ankadziwa kunena kuti yes, iyidi ndi MANEB. MANEB yakale inali MANEB, anthu kumanyadira. Even olo maziphunzitsi ndi apolisi akati akamapita kumakalembesa mayeso a MANEB, anthu ankadziwa kuti ife tikufuna tikagwire ntchito. Koma lero litu as we talk now, MANEB inayamba kumalembesa mayeso, kuwauza anthu kuti akachite invigilate, apolisi akayang'anire mayeso koma pa ngongole. Tikunena panopa anthu amene analembesa mayeso a standard 8 a JC awa atulukawa pakana form 4, maziphunzitsi komanso apolisi sanalandire ndalama zawo. Ndizomvetsa chisoni chifukwa anthu amene wa ngati kuli anthu amene ali amavutika kwambiri m'Malawi muno ndi apolisi komanso maziphunzitsi. Anthu mukumatenga anthu ngati amene wawa, ngati anthu opepera, ngati alibe ma families awo, kuwatenga m'ma stations mwawo kukawalembesa mayeso, koma mayeso wangongole amene kukawaonesa mayeso kuti apangise invigilation kapena iye achite guard mayeso koma pa ngongole. What's that? And nimadabwa nazo zimene system imene iyi ngakhale ku MEC iliko, system imene iyi yalowa kwambiri ngakhale mu government, kuti anthu akuyitanidwa ku workshop koma workshop yo yangongole, anthu akuyitanidwa kuti akagwire ntchito ku MEC koma kumapezeka kuti anthu osalipidwa. Ena ndi awa a MANEB akuwatenga apolisi, kuwatenga maziphunzitsi akapanga invigilation mayeso a standard 8 anthu sanalandire pakana lero, mayeso a JC anthu sanalandire pakana lero, mayeso a form 4 anthu sanalandire pakana leroli. What's that? This is a very, very awkward situation, very, very pathetic, kunena kuti dziko la Malawi akuluakulu amakhoza kupanga mapulogalamu awo, koma akudziwa kunena kuti kumene akupitako ndi ku field, anthu akuyenera kuti akalandire ma allowance, anthu akuyenera akalandire ndalama zawo, koma mukumawuza anthu aja kunena kuti tipaseni manambala anu, ma akaunti, iyayi, mafoni nambalazi, tikutumizirani ndalama. Pakana lero anthu okuba kwambiri. System iyi sindikudziwa kunena kuti anayibweresa ni ndani, yomatenga anthu osiyanasiyana, ngakhale olo ku Ministry of Health kumene anthu amapita ku workshop koma pangongole. In every department, ngakhale olo ku agriculture, anthu akupita kumakagwira ntchito, kupita ku field pangongole, komanso ndalama zosapasa. Sindikudziwa kuti ndi usogoleri wa mtundu wanji. Izizi zikuchitika, zikuzunza ma families, zikuzunza anthu, chifukwa amakhala kuti agwiritsa ntchito ndalama zawo. Apolisitu amatenga ndalama zawo ulendo kumapita kumakayang'anira mayeso, kumakachita guard mayeso using their transports. Chimodzimodzinso maziphunzitsi ena amachokera kutali ndi ndalama zawo, koma ndalamazo pakana lero sizinatuluke. Kodi mukamapangana m'maofesi, m'ma meeting mwanu, inu akuluakulu, ma directors, mmakhala mulibe ndi mtima wa olera, mulibe mtima wa umunthu onena kuti anthu amene tikuwagwiritsa ntchito wa sizinyamatuya, sizisulo, koma ndi anthu amene ali ndi ma families yawo, ndi anthu olemekezeka? And this must stop immediately. Ine ngati president wa anthu osauka, nkhani imene imaninyasa kwambiri ndikamamva kuchokera kwa anthu osiyanasiyana akudandaula kunena kuti anthu ati atitenga one week, 2 weeks. Inu mungamusunge munthu ku field 2 weeks, mmene akupangira ngati Amalawi Blood Transfusion aja, kuwatenga anthu awo ulendo nawo ku field kukapanga za magazi, ndikubawuza kuti ndalama muzalandirabe? Amene akuona kuti ndalama alibe zace zoyendera basi asapiteko. In that way, are we going to develop this country? Are we going to develop this country? Koma chimene chikudziwa atsogoleri ndi kuba basi, kuba. So lero mayeso atuluka, ana akuona ma results, koma mayeso sanatuluke officially leroli. Chifukwa chani? Mtima wakatangale, mtima wokuba. Zimene akunena Michael Usija kunena kuti mboma mumavunda, sikuti akunama ayi, akunena chilungamo. These are the typical examples za corruption, kusagwira ntchito mokhulupirika monga mmene amapangira Kamuzu mujamo. Lero anthu ena amene ndikufuna kuwalirira ndi ma secondary school teachers amene alipo over 150, ma secondary school teachers amene anapasidwa promotion kuchokera pa 1 April 2025, amene salary zawo akhala nthawi yonseyi akulandira kuchokera kuma councils kwawo kapena kuma divisions. Atangolandira promotion kuchokera pa 1 April 2025, kuchokera mu Juni, July, kuzafika lero, ma salaries awo kulibe. Sitikudziwa kunena kuti kodi akuluakulu inuyo aku Treasury mitu yanu imayenda bwino? Kutero ku anthu aku Treasury, aku division, komanso aku council amene amayang'anira za ndalama, aba ndalama za ma secondary school teachers, ma secondary school teachers okwanira 150. Ndiye mutenge 150 times ma salaries awo, ndi ndalama zingati zimene agawana anthu amene wawa? Ndalama zimene zizi zabedwa ku Treasury mogwirizana ndi aku division ndi ku ma councils. Ma secondary school teachers amene anapasidwa promotion pa 1 April to grade TI, anthu amene wawa akuzunzika kopsa. Ena wali mmakatapira, ena ali mu ngongole zosadziwika bwino. And mphunzitsi akaphunzitsa bwanji with that environment? Environment ngati imeneyi, mphunzitsi akaphunzitsa bwanji? So ndinafuna ndikuwuzeni inuyo a president Achakwera kunena kuti ma promotion yanu mmapanga kuti muzipanga matamawa, anthu akuoneni ngati kapena inuyo ndinu dolo. Lero tizikuzunzisa anthu. And even ku department imene imayang'anira zomangamanga ku Ministry of Education, kumene kuku anthu akubako ndalama kopsa. Director wa kumene koko anasiya kubwera ku ntchito. Ndalama zonse za ma projects akuzitenga kumazipitisa ku campaign. Olo ma contractors amene akugwira ntchito kumene koko, pakana lero ma contractors sakulandira ndalama zawo. And yet mukuachita force ma contractors muno Mmalawi azomangamanga kunena kuti asirize mwezi uno ntchito zonse, ma projects onse asirize, ndi cholinga kuti mukuthamangira ku campaign. Asiriza bwanji ma projects amene wawa and yet you are not paying them? Kuli ma maujeni ambiri mbiri, ma contractors ambiri mbiri akuzunzika koopsa, eh? Maujeni awo simunalipire pakana leroli, and ndalama zingobedwa. Ku Ministry of Education ku Lilongwe, department ya zomangamanga, ya ma projects imene imayang'anira zomangamanga, kumanga masukulu, kumanga chani zosiyanasiyana zokukhuzana ndi ku Ministry of Education, kumeneku kuli umbava koopsa. And sindikudziwa kunena kuti mukamakhala m'maofesimo mmaganiza bwanji. Simmakhala mukuona kuti ziko limakhoza kusintha? Ziko limakhoza kusintha, mwangokhala basi kumaba basi. And kwina ndiku ku local government kumene kumagwira kalekale timamuti Buka Matemvu. Kumene kukwa ine ndimanyadira kwambiri kunena kuti iye uja akukayima ndale anachita resign. Koma leroli ku local government kuli anthu ambirimbiri amene ajoyina ndale under MCP ticket. Leroli anthu aja anangotenga ma leave, sanachite resign. Malamulo amanena kuti munthu akama wa boma amene ali servant, civil servant, akamakajoyina ndale, any civil servant akuyenera achite resign. Koma kuli anthu akuluakulu a MCP amene ena akugwira ntchito ku local government, ena akugwira ntchito ku agriculture, ena akugwira ntchito ma ministries osiyanasiyana, amene wawa sanachite resign. Kodi akanakhala kuti amene ndi a opposition lero zisanawavute? Mukamapanga zinthu zanu muzidziwa, muzipanga zinthu mosatira malamulo. This is completely nonsense. Nkhani yanga lero yayikulu kwambiri ndikuchita reflect moyo wa Saulo Sichilima. Munthu anali wodzichepesa, munthu anali wololera, okonda dziko lake, zimene mwa atsogoleri ambiri mulibemo. Ndamva chisoni kwambiri ndi mmene dziko lili kuyendera, kuona mmene MCP yaonongera dziko lino. Ndikamaganizira mbuyo mmene zinalili, Saulo Sichilima anali vice president wa dziko, anali ndi ufulu wokula mtima amene akanakulira mtima, koma anayang'ana the bigger picture, mmene anthu akuvutikira. Saulo sanalolera kuzichepesa kukakhalanso vice president wa Chakwera. Lero nduyu anamwalira mosadziwika bwino. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti leroli tili ndi so energetic people, the likes of Daliso Kabambe, likes of Nankhumwa, amwene Fumbo, eh? Aujeni awa, a Michael Usi, amayi Joyce Banda, amene tundikuwaona kuti awawa ndi so energetic, aujeni awa, Atupere Muluzi. You mean anthu inuyo mukulephera kukhala pamodzi, mukulephera kugwirira ntchito limodzi ndikuliwombola ziko ili? Talioneni mmene ziko ili mmene likuboyirira. Inu zoona, ana ang'onoang'ono ngati inuyo mukulephera ndithu kulikonda ziko lanu mmene analikondera malemu Saulo Sichilima? And sindikudziwa kuti kodi inu anthu inuyo mwachita kupepetulidwa? In 2019, 2020, anthu anachita team up, zipani 9 against DPP. Lero mukulephera kuti zipani zosusa muchite team up against MCP. Kaya mwachita kulozedwa, kaya mwachita kupepetulidwa, kaya ndi nkhani ya greed, kaya ndi nkhani ya chani, koma ziko ili, ndikuwuzeni, ziko ili likuyaka. Ziko ili silili bwino. Anthu mukamanena kuti mufuna mukasogolere, mwasogolere Amalawi, Amalawi ache andani? Amalawi ake andani? You are failing to come together. Inu zoona? A Daliso Kabambe, kumene kuja kuli anthu anzeru okhaokha. Daliso Kabambe, ujeni Atupere Muluzi with his experience, Nankhumwa, because don't rule that one, Nankhumwa uja musamuchite rule out, ali ndi anthu ache amene iyi. Ujeni Mai Joyce Banda ali ndi anthu ake amene iyi. Ujeni mwene Fumbo iye ali ndi anthu ache. Uyuyu akutchedwa Michael Usi pakali pano pa ndi akukondedwa kopsa chifukwa akungoyima pa chilungamo kumangong'alula. Dziko lonse pakali pano pali kumukonda Michael Usi ndi atsogoleri osiyanasiyana amuzipani, achina Chihana. Inuyo anyamata inu zoona? You can't come together ndikuliwombola zikoli. What is the problem? Koma mukanaziwa mmene anthu akuvutikira ku mizi, sibwenzi pano mukupanga zimenezi. Ana inu, mukanadziwa mavuto amene ali m'Malawi muno, sibwenzi pano mukupanga zimenezi. Mukanalikonda zikoli for the sake of the poor people, those that live below the poverty line. Mukanagwirizana deliberately, koma ayi, ayi ndithu, aliyense ali kakakakakaka. Atupere Muluzi, zoona you want to go alone, eh? Michael Usi, zoona kulankhula kumene mukulankhula za nzeruku, you can't team up with your friends, eh? Ulo mwinaso zoganiza kuti mwinaso ndibwerere ku UTM kokuja ndikapange nawo merge, you can't think of that, eh? Amayi Joyce Banda ndeuko amamvera malankhulidwe awo, amachita kumveka kuti no, she is ready anytime. You can't come together mmene wapangira ngati Chihana ujayo kukagwira ntchito ndi a DPP. You can't do that, eh? Anankhumwa, you are so loved, so energetic, you can't think of that. Mukupanga chani anthu inu osatenga mtima wa Saulo Sichilima kapena malemu Sidiki Mia? Anali anthu ozichepesa, okonda dziko. Dziko ilili tikati asogoleri, asogoleri ndi amene akuyenera kuwakonda anthu awo. Tsopano ngati simukhala pamodzi, anthu amene mukufuna muzikawasogolerawo ndiye ndi ati? Ndizomvetsa chisoni pamene pamene Malawi wayakira leroli, and makamaka achinyamata. Mwina ife tadyako ma Christmas, koma ana ang'ono ang'ono, muziyayang'ana ana anuwo mmakomomo kuti kodi ife titamwalira leroli, mmene akuzunzira Chakwerayi, ana awo azapanga bwanji? You can't do that. You can't think of the future. Ndikukudandaulani kwambiri Atupere Muluzi, ndikukudandaulani kwambiri Anankhumwa, ndikukudandaulani kwambiri amayi Kolousi, ndikukudandaulani kwambiri amayi Joyce, ndikukudandaulani kwambiri amwene Fumbo, ndikudandaula nonse atsogoleri osusa kuti nthawi ija inalipo nthawi imene anthu ankaitenga DPP kuti isabwerenso mboma, isazalamulirenso. Munachita team up. What is the problem now? Nanga inu a DPP mukupangapo chani lero? Ndizi ma constituencies ambiri simunachite field ma candidate, and mwina munali makangano okhaokha, and sindikudziwa kuti inu a DPP akukulozani ni ndani. Mukupita kumakapanga kampeni ku Southern Region, Eastern Region, simukupita pa Central Region, eh? Munthu sumathamangisa gwape wokuphayipha, umathamangisa gwape amene ali wamoyo kuti mukamugwire, mumuphe. Nanga kumpoto mpitako liti a DPP? Mpitako liti kumpotoko inu a DPP? Kumpoto mupitako liti? President Professor Arthur Peter Mutharika akufunidwa kumpotoko, akufunidwa pakati. Misonkhano mungopanga kumwera. Munthu sumapha gwape okuphayipha, gwape umapha amene ali wamoyo. Masiku akucheperani, panopa ndi 32 days remaining. When are you going to invade the Central Region? Amene amachita to invade Central Region anali tuje uyu uyu amamutitani Gangata. Mamuziwaso bwinobwino, sinambe ndakumana naye. Gangata ndi amene amachita invade Central Region. Akakhala Daliso Kabambe ndi chikuyenda pena paliponse, chidalisocho chikuyenda kwa basi. Koma ndithu, are you going to win, you guys? Mukamapanga zimene zizi, are you going to win? Muwombola Malawi amene akuzunzika, amene fetereza wadula kwambiri 180, amene thumba la simenti lafika pa 50,000, chimanga chafika 80,000, ana akuzunzika, ana akulephera sukulu. Muwombola Amalawi osakhala ndi mtima ngati wa Saulo Sichilima bwanji, ozichepesa? Ah, tizamulira Saulo Sichilima mpaka mpaka. Saulo anali ozichepesa kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.